Mam szczęście. Urodziłam się w małym miasteczku na Mazurach. Na Mazury mówi się zielone płuca Polski. W dzieciństwie spędzałam czas nad tym jeziorem. Zajęło mi kilka lat, aby skoczyć z tej wysokości. Jak i tej. Tej bałam się najbardziej. Spędziłam dużo czasu między tymi drzewami, udając, że są moim domem. Godzinami biegałam tymi ścieżkami, a moje policzki były zaróżowione od świeżego powietrza. Nie miałam żadnych zmartwień. Mieszkam w Warszawie. Codziennie otwieram oczy, zastanawiając się, czy dzisiaj też przez smog nie zobaczę budynków. Zastanawiam się też, ile będzie kosztować mnie oddychanie. Wyrzucając śmieci, myślę o tym, ile z nich wdycham. Czy te problemy z oddychaniem podczas wysiłku to objawy astmy czy złej kondycji? Czy chcę, aby moje przyszłe dzieci bawiły się na tym placu zabaw? Mam sporo zmartwień.